Марийский государственный театр оперы и балета и телерадиохолдинг на Патриаршей представляют балет «Эсмеральда» под открытым небом. 17 июля в 21:00. Патриаршая площадь. Телефон для справок 64 19 52. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей. Кужу черет да кагаз ора дене кучедалыт. Марий Элыште илыше-влаклан кугыжаныш да муниципал услугым налме годым ынде нервым кӱрышташ огеш кӱл. Кызыт ятыр вере республикыште шуко функциян рӱдер-влак почылтыныт. Ик окнан принцип почеш пашам ыштыме нерген Йошкар-Олаште эртыше конференцийыштат ойленыт. Россий кӱкшытан погынымашыш 13 регион гыч толыныт. Тидын нерген мемнан сюжет. Ик окнан шуко функциян рӱдерышке икымше гана мийыме годым документым пуэт, кокымшылан тудым налаш миет. Документым ямдылыме жап налме услуго дечын шога. Эн шагалже ик кече, эн шукыжо ик тылзе. Кызыт Марий Элыште Российын почтыжо пелен чылаже 5 тыгай рӱдер пашам ышта. Тушечын 16-шо Йошкар-Олаште. Специалист-влакым лӱмын туныктена. Нунылан кугыжаныш да муниципал услугым пуымо шотышто чыла умылтарена, ойлена. Российын моло регионлаш гыч толшо специалист-влак Марий Элысе шуко функциян рӱдер-влакын пашаштым ончат. Кызыт мемнан кундемыште эн шуко кугыжаныш услугым Марий Эл Республикысе ЗАГС ден верысе самоуправлений орган-влак темлат. Эн йодмашан услуг-влак радамыште самырык ешлан илыме верым программыш пурашлан йодмашым возымаш, йочасадлан черетыш шогалмаш да тулеч молат улыт. Тидын деч посна МФЦ-шке тыглай консультацийымат йодын мият. А тыгай рӱдерын кушто верланымыжым интернет сайтыште пален налаш лиеш. Услуго-влакын спискышт эре ешаралтын толеш. Тений 40 марте шуктынена. Кызыт, мутлан, рӱдерыш Росреестрын услугыжо-влакым кусарена. Паша моткоч шуко. Сандене услугын чотшо, мыйын шонымаште, палемдыме планымат эрта. МФЦ-ште темлыме услуго-влакын чотыштым ончыкыжым Пенсий фондат, Роспотребнадзор виктемат кумдаҥдаш шонат. Кызыт тидын шотышто МВД да налог службо дене каҥашат. Шуко функциян рӱдер-влак калыклан сайын полшен кертыт. Тиде кеч физический лица, кеч юридический лийже. Вет ынде еҥ-влаклан тӱрлӧ тӱнежлаште посна кабинетым кычалын коштман огыл. Чыла кӱлеш документым ик верыште МФЦ-ште ышташ лиеш. Тидын деч посна Марий Элыште эше универсал электрон картым илышыш шыҥдарат. Универсальный электрон картын ончыклыкшо кугу. Кызыт тиде проектым умбакыже ыштена, каҥашена. Тудым пашашке колтен шуктена гын, электрон карта чыла шотыштат йӧнан лийшаш. Тудын дене кугыжаныш порталыш пуртымо чыла электрон услуго дене пайдаланаш лиеш. Тылеч посна электрон карта эше водительын удостоверенийжым, проезднойым алмаштен кертеш да тулеч молат. Кызыт Марий Элыште универсал электрон картым 600 наре еҥ ыштыктен. Ик-кок тылзе гыч тыгай карта дене МФЦ-штат услугым налаш лиеш. Тунам рӱдерын пашаеҥже клиентын данныйжым документ гыч возаш огеш тӱҥал. Чыла электрон картыште лиеш. Тидыже кугыжаныш да муниципал услугым пуымо годым жапым аныклаш полша. Шушаш ийлаште Йошкар-Олаште шуко функциян рӱдерлан лӱмын посна зданийым чоҥаш палемдат. Тудо Изи Какшан эҥерын шола могырыштыжо верлана. Марийский государственный театр оперы и балета и телерадиохолдинг на Патриаршей представляют балет «Эсмеральда» под открытым небом. 17 июля в 21:00. Патриаршая площадь. Телефон для справок 64 19 52. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей.